أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Бусалба вежарий, цхьа даьржа латташ къамаьл да хӀанз, тӀехьарча кӀира геттара чӀоагӀа кхайкаде даьннад из вай мехка. Вай Даькъастен чу, къаьстта Нохчий мехка, ГӀалгӀай мехка, Селий мехка геттара дувцаш латташ да из. Хьа а хайна дийша саг вий хац сона, цхьа Селий зӀамсаго да а даьд из къамаьл, даим дӀа-хьа тувсаш да из къамаьл. ШоллагӀа цхьа кхалсаг я из, гӀазкхий меттала да из, цу кхалсаго из къамаьл. ТӀаккха е тахан цхьа чоалхане йолаш латташ йола хана, цхьа наха Ӏаткъа-Ӏаткъа, цхьа юкъарча наха къаьстта чӀоагӀа дукха дӀа-хьа тувсаш къамаьл да из. Иштта из ца хилча-м валлахӀи, хьоада дезаш а, даша дезаш а, жоп дала дезаш а къамаьл дацар из. Из къамаьл да, Даьла Элчано аьннад йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, Рамадан бутт, мархий бутт дӀаболалуча хана хьалхара бийса пӀаьраска бийса хуле, цун юкъера 15-лагӀа бийса пӀаьраска бийса йолаш нийса а лой. Значит, хьалхара бийса пӀаьраска хилча, юкъера пӀаьраска нийса ма лой. Цу мархий бетта юкъ бекъача хана чӀоагӀа доккха таттад сигала. Цул тӀехьагӀа чӀоагӀа дукха нах бовба а ба, чӀоагӀа дукха унараш даржаргда, чӀоагӀа дукха лазараш хургда яхаш, иштта цхьа чӀоагӀа цхьа дӀаьха къамаьл дувц. Бакъда из къамаьл доагӀаш да тхьовра эзар шерашка денз царна хьадувца а дувцаш, цхьан Даьла моастагӀчоа дага а дийха, Даьла Элчано аьнна доаццашехь аьннад аьнна тӀакхелла къамаьл да из. Аьнна, иштта аьннад цо Ӏаламнаха. حديث موضوع على سيدنا رسول الله, оал цох, صلى الله عليه وسلم. Ер Даьла Элчанна тӀа а кхелла, цхьан сага дагабийха оапаш ба аьнна цун хьукам даьраш, да, Хьафиз ибн Джавзи «Ал-МавдуӀат» яхаш дола ший жайна чу, 597 году дӀакхелхав Хьафиз ибн Джавзи. ХӀанз 1441 да-кх вайна. ТӀаккха 900 шу хьалха дӀакхелха имам, оал цо. Цул тӀехьагӀа Хьафиз ЗахӀабийчо а мавдуӀ да аьнна, цул тӀехьагӀа Хьафиз Джалалуддин СуютӀийчо «Ал-Лалиул-МаснуӀа» яха жайна чу мавдуӀ да аьнна, хьабелгалдаьд из хьадис. Из хьадис эггара хьалха дийцар имам ТӀабарани, МуӀджамул-Кабира чу дийцад из ТӀабаранийчо, аьннад йоах аьнна, иштта дай хьа а бийца, под номером 853, Хьакима Мустадракаш чу дийцад из. Но Хьакима Мустадракаш чу хьабелгалдаьд чакхваьнначул тӀехьагӀа, ер къамаьл дукха тешаме доацилга. Дукха тешаме доацилга, хӀана аьлча, укх юкъера цхьацца тешаме боацаш нах ба, юкъера дӀабаьнна дай ба. ТӀаккха из къамаьл цкъа Ӏодувцаргда аз ТӀабаранийчо хьадийца къамаьл, цу ТӀабаранийчун цӀерагӀа хьадоагӀаш из къамаьл да, хӀанз уж дай, уж хьадийца болаш бола уж дай. حدثنا أحمد بن عبد الوهاب بن نجدة الحوطي яхачо дийцар шийга хьа, йоах ТӀабаранийчо. Ӏабдул-ВахӀаб бин Даххьак яхачо шийга аьлар аьнна. Ер шиъ-м нормальный ва, но дӀахо ӀобоагӀараш إسماعيل بن عياش، أوزاعي، عن عبد الله بن أبي لبابة، عن فيروز الديلمي. Цу Файруз ад-Дайламийчо Даьла Элчано аьлар йоах аьнна, хӀанз иштта хьайоагӀача оагӀув я из. يكون في رمضان صوت. Мархий бетта чухь цхьа чӀоагӀа доккха таттадаьнна сигала цхьа гӀар ягга йиш я. قالوا, тӀаккха цар хаьттар: يا رسول الله، في أوله أو في وسطه أو في آخره؟ Мархий бутт дӀаболалуча хана хургда из, е юкъе кхаьчача хургда из, е бутт чакхбоалача хана хургда из? قال: لا، بل في النصف من رمضان. Бутт юкъе кхаьчача хана хургда-кх. إذا كان ليلة النصف ليلة الجمعة يكون صوت من السماء. Нагахь из юкъ екъалуш йола бийса, 15-лагӀа йолаш йола бийса, пӀаьраска бийса хуле, сигалара цхьа таттадаргда шоана, чӀоагӀа оаз ягга шоана, يصعق له سبعون ألفا, 70 эзар саг кхетамчура воалаш, ويخرس سبعون ألفا, 70 эзар саг меттаза вусаш, ويعمى سبعون ألفا, 70 эзар сага бӀарг са а довш, ويصم سبعون ألفا, 70 эзар сага къора верзвеш, яхаш къамаьл доагӀа. قالوا: يا رسول الله، فمن السالم من أمتك؟ ТӀаккха малув цу балах кӀалхарваргвар? قال: من لزم بيته, ший цӀагӀа вагӀар ва-кх. وتعوذ بالسجود, ламаз деш. وجهر بالتكبير لله, الله أكبر оалаш. ТӀаккха хӀанз хьадис достоверно хилча, хьай цӀагӀа хьо вагӀе, тахан Ӏалам нах лораш яхача тайпара хӀама хургдац хьона яха маӀан далац. ТӀаккха доагӀа цул тӀехьагӀа: ثم يتبعه صوت آخر, цул тӀехьагӀа цхьаькха гӀар йоагӀаргья. والصوت الأول صوت جبريل, хьалхара мухь тохаш дар Жабраил малейк да. والثاني صوت الشيطان, шоллагӀа яр шайтӀа оаз я. Цул тӀехьагӀа Шаввал бетта кӀеззига латар тохар хургда. ДӀа ЗулкъаӀдат бетта а, Хьажол бетта а, Мухьаррам бетта а. Цул тӀехьагӀа хьалхале бала а йолаш, тӀехьале чаккхале паргӀато а йолаш, иштта йоагӀаш цхьа зама я аьннад йоах Даьла Элчано аьнна. ХӀанз Ӏа мел дийца къамаьл Даьла Элчано дийца хилча-м, цу хӀара къамаьла доккха хьукам дар. Ну, даьд де къамаьл Даьла Элчано, даьдац де къамаьл. Укх къамаьла жоп дай болаш бола Ӏаламнаха дӀахатта ма дезий. Цудухьа Хьафиз ибн Джавзийчо «باب ظهور الآيات في الشهور» аьнна, иштта заглавие, хӀара бетташ чухь балаш гучадоаргда аьннад йоах яхаш йолаш йола тема хьа а лаьца, хӀанз вай Ӏодийца долаш дола ер къамаьл хьадоаладаьд цо. Цигача ер къамаьл хӀанз вай дийцача тайпара Ӏо а дийца, тӀаккха йоах: «هذا حديث لا يصح». Ер бакъ къамаьл дац хьона, йоах. Ер къамаьл дийца дац хьона Даьла Элчано, йоах. Дийца ца хилара хьаювц укхо причинаш. ХӀана аьлча никъ Ӏомабилла бий вайна Даьла Элчано ший къамаьл мишта цӀендаьд. ХӀана аьлча цу юкъе цепочка юкъе Ӏабдул-ВахӀхӀаб яхар вагӀа, ليس بشيء, Ӏаламнаха къамаьл хьаэцаш вац. متروك الحديث оал цох. Цун цӀерагӀа хьадена мел долаш дола къамаьл юстара доаккх, хӀана, къамаьл чӀоагӀа мел долаш харц къамаьл дувцаш ва из. Хьафиз ибн Хьиббано йоах: «كان يسرق الحديث». Кхы-кхы наьха къамаьлаш лечкъадеш, шийна хеза доацаш дола къамаьлаш хезад яхаш дувцаш вар из. منكر الحديث, къамаьл къоабалдеш вац шоана из. А цу юкъе вагӀа из ИсмаӀил яхар къамаьл даӀиф ва хьона, Ӏабадат ламира, Файруз вообще бӀаргавайна вац хьона, Ӏабадата, Файруза Даьла Элча вообще бӀаргавайна вац хьона. ТӀаккха валлахӀи бух болаш къамаьл дац. А цхьаькха оагӀорахьа доагӀа из къамаьл, да, цхьаькха наькъа тӀа غلام خليل عن محمد بن إبراهيم البياز аьнна. А массане хьайоах: غلام خليل يضع الحديث. Даьла Элчан къамаьлаш тӀакхехкаш вар. Къамаьлаш тӀакхехкаш вар. ТӀаккха Хьафиз ибн Джавзийчо, Хьафиз СуютӀийчо йоах, цар: «هذا حديث موضوع». Ер Даьла Элчан тӀакхелла оапаш ба шоана. Ер къамаьл бакъ дац шоана. Мархий бутт, екъалуш бийсан, пӀаьраска бийса хуле, цу бийсан тата а даргда, дукха нах бовба а ба, цул тӀехьагӀа Шаввал бетта тата, тӀемаш хургда, цул тӀехьагӀа балаш доагӀаргда яхаш дола къамаьл Даьла Элчано даь дац. АлхьамдулиллахӀ. Из Даьла Элчано ца даь, из бала боагӀа ца боагӀаш, цудухьа шке нах. Цу хӀамана хьапаргӀатдовлаш, из къамаьл теркал ма делаш. Из дӀа хьадувцаш дола къамаьл юстара даккхалаш. Из дийша саг сийле вале, сона хац хьона, из дийша саг волаш цо из даь дале сенна даьд. Сийле ма кхерабеш ма чап цар, шоатта бийсан ма лаьцадий мархий бутт. Шоатта бийса ма нислай царна, укх шера дац из тӀаккха. ТӀаккха цо вообще дувца мишта дезар из. Амма бакъда, Даьла къахетамах тахан вайна, е Даьла лаьтта а даьржа, цхьа согто а этта латташ йола хӀама я. Амма бакъда цу хана вайна кхаъ а болаш доагӀаш цхьаькха цхьа хӀама да, кхаъ а болаш доагӀаш цхьаькха цхьа хӀама да. Из хӀама малагӀа дар да? Цхьаькха къамаьл доагӀа боккъонца Даьла Элчано дӀа а даь. Имам Ахьмада Муснада чу хьадийца хьадис да из, из Ӏабдуллахь бин Ӏумара цӀерагӀа. ТӀаккха цу Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах, из МаӀан яха, цунца цхьан дийнахьа Даьла Элчанца долхаш дар тхо. «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يسبح في السفر قبل الصلاة ولا بعدها». ТӀаккха Даьла Элчано ламаза водача хана суннат ламазаш дацар, суннат ламазаш дацар, парз ламазаш хьалха-тӀехьа а бӀаргавайнадир сона из, йоах укхо. А цхьаькха метташка даьд цо, из кхы оагӀув я. ТӀаккха Ӏабдуллахь бин Ӏумарга хаьттар аз, сомаш дохкарах фу аргдар Ӏа? Гаьна тӀара хьадаьха долаш дола сомаш, да, моча долаш дола, гаьна дохкаш дола сомаш, фрукташ, масала, фрукташ, овощаш, мича хана йохка йиш я уж? قال، فقال عمر, аьлар, Ӏабдуллахь бин Ӏумара аьлар: «نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمار حتى تذهب العاهة». Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, цу сомах хьакхеташ долаш дола у дӀахаддалца, сомаш дохка ма дохкалаш аьннад тхога, моча гаьнашца хьакхийтта долаш дола. Иштта аьнна хьадоагӀа из. قلت: «أبا عبد الرحمن، وما تذهب العاهة، وما العاهة؟» Фу яхилга да из у хьакхетар яхар? Мича хана доал из дӀа? قال: «طلوع الثريا». Дера Сурайя яхаш болаш бола седкъа хьакхийташ дӀайоал-кх цар ха. ТӀаккха цо хьакхеташ да, о яхар да, сом хьалатача хана, моча боллача хана, нац латий, дуккха второй часть, третий часть хилий, дӀа а ялий, из кхаьчар малагӀа ба, кхачанза бар малагӀа бар ба, цо а ховш бу-кх, цул тӀехьа дӀа хьакхаьча а кхаьчий, сом дӀаотт. ТӀаккха ер хьадис именно укх текстах деце, масса йолча метташка укх хана ер сомаш ма дохка аьннад Даьла Элчано, цар у дӀадаллалца, яхаш йолча хьадисаш имам Бухарес, имам Муслима, асхьабу сунан, массанахьа хьадиса доагӀаш шоай заглаваш еш, цу хана сомаш ма дохкалаш аьнна. ТӀаккха из у дӀадоалаш йола ха постоянно мича хана хул аьлча, 12 по 25 мая. ХӀанз Саудовски Арави ма даьдий пайхамара къамаьл хьа. Вот Саудовски Арави цу юкъе хул из. АлхьамдулиллахӀ, Даьла къахетамагӀа, наоборот, ер мархий бутт аханел тӀехьа баьнначул тӀехьагӀа, из у дӀадоал яхаш йолаш йола ха йоагӀа. Цига хьадисараш Ӏажаш мара беце а, цхьадакъа мара деце а, ихтижажан, хьужжатан долча наькъа тӀа вай ца дувце а, истиънасан, сатувсаргйолча наькъа тӀа, Даьллахь, цу Ӏажаш тӀара, сомаш тӀара у дӀадоалаш хана, у Даьла лаьтта мел харжа долаш да, у дӀадоалда-кх Даьла къахетамагӀа аьнна. Мишта оал вай цох, من باب تفسير الإشارات оал вай цох, من باب تفسير الإشارات, дӀа, Элчан цӀерах Къуръан чу хьадоагӀаш дола аяташ, хьадисаш, цар шоллагӀа маӀан доагӀаш хул, зӀамига къайлагӀа хьона указывать деш. Е прямой текстах вай хьадоахаш дола маӀанаш ма дий, цхьаькха шариӀат хьаоттадеш дола. Цхьаькха кӀал гӀолла доагӀаш дола маӀанаш хул, цхьацца тӀарикъата болча Ӏаламнаха а къайленаш хайташ дола. Из ховчарна юкъера Элчан асхьабаш боккхий бараш хиннаб, ӀабдуллахӀ бин Ӏумар, ӀабдуллахӀ бин Ӏаббас хиннав. Цудухьа ӀабдуллахӀ бин Ӏаббас е боккхий Ӏаламнах гулбеш хана, царца хьачукхувлаш хиннав Ӏумар. ТӀаккха боккхагӀчар аьннад: «Даьллахь, тха виӀий кӀаьнкаш сона ханнар ма бий, Ӏумар. Сенна кхувл Ӏа из вайца хьачу?» «Воккха ва из, — аьннад Ӏумара. — Воккха ва из, цудухьа кхувл аз». ХӀана аьлча Ӏилма да цунгахь. Шераш царна дац вай дувцар. ЦӀаьххалзагӀа из мажлис я, Ӏумара хаьттад царга: «إذا جاء نصر الله» яхаш долча суратах фу аргдар оаш, моллаш, аьнна. Массане аьннад: «Даьллахь, Дала баьккха кхаъ ба из пайхамара», хӀана аьлча цу сурата ма йоахий, أستعيذ بالله: «إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا». Я РасулаллахӀ, лакха вола Дала хьона Макка хьайийлла, жугтий Мадинатера, Маккера ара а баьха, бусалба нах дин чу боагӀаш бӀаргагуш, иштта цу тайпара болх дӀаэттачул тӀехьагӀа, даим АллахӀах хоастам беш, тасбихь яхалахь, кхаъ ба ер Дала пайхамара баьккха. «Ӏа фу аргдар цох, Ибн Ӏаббас?» — аьлар цунга. Дера: «Я РасулаллахӀ, вала ха кхаьчай хьа яха маӀан да цун», — аьлар цо. ТӀаккха цу сахьте уйла ӀотӀаехача, аьнна, царна хьадага ма дийхарий из. «Оаха иштта маӀан дора цун», — аьлар Ӏумара. Оаха аьлча, Абу Бакро, ше, Ӏусмано, Ӏаьло, боккхийчар яхаш да из. ХӀана? Дин дӀакхайкадаь ваьннав, нах бусалба дина хьачубаьхка баьннаб, Къуръан Ӏодесса даьннад, тӀаккха Даьла Элчан ха чакх ма яьларий укх метташка хьа. ДӀа метташка уже ялсмаленча дӀаваха веза хьа яха маӀан доал цун аьнна, тафсирул ишарат оал цох. ТӀаккха цудухьа дуккха боккхача Ӏаламнаха тхьовра хьалха а, хӀанз тӀехьагӀа а, иштта цхьа у, цхьа бала, цхьа согту, цхьа йокъал, цхьа тӀом баьржа хуле, бӀаьсти йолаш хана, Даьллахь, сомаш тӀара у дӀадоалаш хана, из дӀадаргда-кх яхаш бола кхаъ ба. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, тахан лораш укх латташ долаш дола у наха хьаоттаяь йолаш йола анализ ма йий, бусалба нах, кераста нах лораш тохкам баьчул тӀехьагӀа лораш юкъара ма бий, тӀехьа йӀовхал хьасовъяьнначул тӀехьагӀа дӀадоалаш дола лазар да ер аьнна. Цудухьа къамаьл аз васкет деш наькъа тӀа а, мискача наха, шоай, Даьллахь, сагот деш багӀаш болча наха, хьажал, из укх шера Рамадан бетта из тата а даьнна бала боагӀаргбац. ИншааллахӀ, АллахӀага сатувсаргья вай, е кӀаллатташ болаш бола бала дӀабоалаш хургба, е мархий бутт дӀабаларца, иншааллахӀ. Но амма бакъда, наха де дезаш дола хӀамаш ма дий, хӀана аьлча Къуръан чу аз шоана даь долаш дола хӀама аз хувцаргдац, шоана юкъера дӀадоаккхаргдац, оаш шоаш ца хувце, йоах Дала. Къуръан аят да из иштта, ниӀмата доагӀий, вокхунна доагӀа из. Дала хьона ниӀмат денна, дика даьча хана, хам ца а беш, вай Ӏосал а, духьал даьнначул тӀехьагӀа мара ниӀмат дӀа а даккхац Дала. Даьллахь, цул тӀехьагӀа балеи сагото ессача хана, из балеи сагото дӀайоахаш дола хӀамашта юкъера хӀамаш да. Ӏаламнаха Ӏодагардаь массане а, тхьовра хьалха а, хӀанз тӀехьа а пхи хӀама да-кх цар дагардаьр. Эггара хьалха вӀаший тоба де, Даьлага хьастале, вӀаший къинтӀера довла, эггара хьалха. Цул тӀехьагӀа, Даьллахь, астагӀфируллахӀ дукха яха. Имам ШаӀранечун, Даьла раьза хилва, Ал-Минанул Кубра яхаш долаш дола цу жайна чу, цо йоах, бала бессача хана эггара кӀезигагӀа 2000-ца дийнахьа астагӀфируллахӀ яха дезар кхара бусалба саго. Салат дукха даха, Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечо йоах, Даьла раьза хилва цунна, салат дукха дахар миссел согто е бале уе дӀаайдеш дола цхьаккха хӀама дайнадац цунна, дукха яхар-м эггара кӀезигагӀа 300 Ӏуйранна сутка да, 300 Ӏуйранна, 300 сайранна оале кхы а дикагӀа да, амма да дӀа мурдаш, мурдий Ӏаьдалах оалар-кх вай боккхийча наха дайна суфияташа-м, 12 тысяч раз, 12 эзарца аьлча мара дукха аьнна вац хьо, йоах. ДӀа дукха Даьла хьехаварах хьадоагӀаш мел долаш дола дакъа дий. Аз, хӀана аьлча дукха Даьла хьехаве ма йоахий Дала. لا إله إلا الله дукха яха, الحمد لله дукха яха, أستغفر الله дукха яха, سبحان الله дукха яха, са пайхамара салот дукха дехка. Фу дича хул хьо из аьнна хаттар эттад-кх. ФукъахӀаша йоах, эггара кӀезигагӀа аьнначар, сутка царна юкъера хӀара дар по 300 раз ала деза Ӏа, йоах. ДӀа вай цига цхьацца дийшача наха юкъера, дешар кхетадаь боацаш болча наха юкъера, шоай цхьацца тоабан защите гӀерташ болча наха деш къамаьлаш да-кх, количество белгалъяьха яц. Дукха дӀадаха еза Ӏа, цудухьа количество хьалоацаш вирдаш даха йиш яц Ӏа яхачо. Е цхьа къамаьл кхоачам ба цар хӀама дохаде. ТӀаккха дуӀа дукха дар, хӀана аьлча дуӀа тӀум я массадолча хӀаман, марха кхабаре. Хьажал, тахан хьатӀаэтталлача мархий бетта чу дерригаш хьагулдаьд вайна Дала. الحمد لله. Къаьстта царна юкъера кхо хӀама, диъ хӀама белгалдаьккхад вай устазо. ХӀана аьлча кхо хӀама, кхо Ӏамал оаш яьчул тӀехьагӀа, йоах, тоба а даь, массаболча наха къинтӀера ваьнна эггара хьалха. Деллахь, сагӀа даларе, сагӀа даларе. ХӀана аьлча сагӀо бала дӀабоаккх. ДуӀа даре, духхьал Даьла духьа дега чу хьасталуш, марха кхабаре. ДуӀо бала юхабоаккхаш аьннад устазо, марха массадолча хӀамах хьо лоравеш да хьона. Хьажал, лакха волча Дала беркате болаш бола мархий бутт хьабеннаб вайна. Укх бетта вай яь йолаш йола парз Ӏамал, суннат Ӏамал кхыча бетта яь йолаш йола парз Ӏибадата нийса оттаду Дала. Укх бетта даь долаш дола парз Ӏибадат 70-ца сов доаккх Дала. Цудухьа кхыча бетта парз Ӏибадата, суннат Ӏибадата юкъера къоастам малагӀа бар ба? Ӏа суннат ламазах ши ракаӀат дича, Ӏа парз ламазах ши ракаӀат дича, парз ламаза дар 70-ца сов долаш дар. Ӏа парз мархий беттах цхьа ди кхаьбача, суннат мархий бетта, суннат мархах 70 ди кхаьбача сага луш бола маьл лора. Хьажал, е парз мархий бутт ба, марха а кхоабаш, вай устазо вайга васкет ма дарра, Дала ма аллара, Элчано ма аллара, Ӏаламнаха ма аллара, аьттув болчо сагӀа а луш, къайлагӀа денна долаш дола сагӀа эггара чӀоагӀагӀа, дезагӀа, доккхагӀа да, тахан миссел аьттув болаш ха яц къайлагӀа сагӀа дала. Духхьал дуӀаш деш, хьал марха а кхаьба, сагӀа а денна, наха къинтӀера ваьнна, Даьла а хьоахаваь, салот, 1000-ца салот даьккха, 1000-ца астагӀфируллахӀ аьнна, Ӏийкъий хана хьай ламаз даь, дуӀа деш вагӀача хана, цул чӀоагӀагӀа Дала бала дӀаайбергболаш йола цхьаккха моттиг яц. Хьайна мел дезаш дола хӀама Ӏа хьай бусалба вешийна хьадийхе, хьона из Дала хьалургда. Цудухьа цу хӀаман сагото ца еш, из хӀамаш дӀадаха, цу хӀаман уйла ма е, Даьла къахетамах, الحمد لله, из пайхамаро из къамаьл даь дац шоана. Из мархий бетта юкъ екъалуш бийсан пӀаьраска бийса хуле, из доккха тата доагӀаргда, цу бале уе наха боагӀаргба яхаш къамаьл даь дац шоана. Даьхен хилча а тахан латташ долча низамагӀа биъ пен юкъе чу а ваха, марха кхоабаш, дуӀа деш, сагӀа луш, Даьла хьоахавеш вагӀача сага-м цу балах хӀама кхетаргдац аьнна да шоана, цу хьадиса юкъе, цу къамаьла юкъе хьадоагӀаш дола хӀама. Из аьнна хилча иштта хулар из. Из аьнна хилча цига де дезар из мара дацар. ТӀаккха цу хӀаман терко ма е, вай деррига бусалба наха дуӀаш де, дунен тӀера бала дӀахьоргболаш дуӀаш де, дуӀаш деча хана марха а кхоабаш, наха къинтӀера ваьнна волаш, Даьла хьоахаваь а волаш, сагӀа а дале, тӀаккха дуӀа де. АллахӀа, إن شاء الله, ер мархий бутт дӀабаларца цхьана, тхьовра хьадиса долаш дола, боккъонца пайхамара хьадиса долаш дола къамаьл, сарая яхаш болаш бола са хьакхетарца цхьана, унаш Дала дӀаайду лаьттара яхаш долаш дола къамаьлах сатувсаргья вай, إن شاء الله, мархий бутт чакхбалалехь, хӀана аьлча 25-го мархий бутт чакх ма боалий. С 12 по 25 хӀаьта вета а, из седкъа хӀама кхетий, цудухьа цу 15-гӀча кӀезига хьалхагӀа кхетаргба из укх шера. КӀезига хьалхагӀа кхетаргба, хӀана аьлча 15-гӀа ди тӀехьа даьнначул тӀехьагӀа хьакхет из. Кхы тӀехьа хӀаьта вета а бац из, до 20 мая хӀаьта вета а хьакхетаргба из. Из хьакхетарца цхьана сомаш кхача. Цу сомаш кхачарца цхьана цу сом талхаргболаш санна мел теха долаш дола у Дала дӀаайду. Вот из у Дала дӀаайдарца цхьана у лаьттан букъ тӀа мел долаш дола у Дала дӀаайдергда. Коронавирус яхар Дала дӀаайдергда, إن شاء الله تعالى. АллахӀа тавфикъ лолда, АллахӀа бусалба наха даим маршо яйталда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.